dua. Noj qab nyob zoo rau nej tsoom niam tsoom txiv kwv tij nkauj muam phooj ywg kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tshwj xeeb sab plaws. Los hais nyob zoo rau nej thiab xwb yom. Sij hawm no ces los ua nqaij qus noj na. Ib leeg thiab ces txhoov tej mus daim loj. Muab tsis rau, ntsev peb nua qij tuaj dub. Tseg qhov no, tseg qhov me no, tseg qhov ntoo no na. Ncej puab thiab sab hauv siab hauv no, ua ib sab ncej puab thiab lub caj dab thiab cov taub hau, tes taw, ua tes taw twb sis ua sab, ob sab ko taw, ob sab ko taw nram no. Nrog noj no cov phooj ywg na, nej txawm tsis laib noj thaij rau nej saib xwb os, txhob xav li cas na. Ua sab ko taw, ntse tiag tiag, peb ob xyoos tus no. Tus no mas yog kuv tua cov kuv cuab xwb mas, ntshe yog kuv tua kuv txhob cuab tshij thiab kuv npaj saib ntau thiab na, tuaj kuv saib zoo nkauj xwb, kuv tsis tshua tua na. Ces hnub no kuv tua yog tshuav cov ntawd twb tsis los mas ntshe yog tua ntshe sib rau xya yim cuaj kaum tus no tus poj qaib no, me nyuam qaib xwb. Tsis yog cov qaib tsauj tsauj heev, tsauj thas mas das thiab xwb, koj lawv lawv pab thiab. Tuaj tua nas thiab, tam sim no kuv tseem mus tua nas puag nram kwj ha nrad. Tseem tua nas puag nram kwj ha nrad, qab dej puag nram no. Nag hmo kuv mus tua tsaus ntuj ces tua ob tug, ob tug hoob twm poob, nkawd tsis laib. Kab mus kab los pom ib tug tsau daj tua poob, nkawd tsis laib thiab. Nag hmo kuv tua ib tug mab poob, tsis tuag, tus mab no yom tsis tuag ces kuv rho phom cua tua xwb ces tsis tuag. Tus mab no ces tsis laib si na, laib ib niag tsau nas ncuav nag hmo ntawd thiab nas ciav noog xwb na. Ces hnub no los yog pas tag no kuv thiaj tua los mus cuab tus qaib no, kuv thiaj tua ib tus qaib no. Ces ib pliag saum no kuv rov qab mus tua nas puag hauv seb puas muaj nas no, yog tsis muaj ces yuav mus tsev na. Txiv nyab yuav dua na, tej teb chaws no cas cov siav ntxov ces twb yuav dua na, tsis muaj txiv nyab. Sib ntsib dua cov phooj ywg na, yog nej leej twg ho tau los saib pom thiab los saib lawm no los ho pab nias lub pob mws kos tis tas rau kuv thiab. Yog nej los saib nej tsis kos tis tas thiab tsis nias pob mws rau kuv ces ua li has muaj kiag video tshiab tom ntej tej kuv tso nej saib na. Peb mam li sib ntsib dua no cov phooj ywg na.